Hè un spettaculu, diciaraghju, ineditu, particulare, parchì, mentre l'istatinu, emu scrittu in cumunu incù Maria Ghjaseppa Calabrò, chì mette in scena i nostri pezzi, è sta pezza, ghjustu appuntu, Pomi, maccaroni è putaccioni, parchì vuliamu mette annantu à a scena zà Margarita incù zà Ghjaseppa, parchì era, diciaraghju, dui persunaghji maiò di u Teatru Nustrali, è chì ci semu aduniti in 2015 pà una scenetta ch'emu ghjucatu à u Palatinu, è intornu à sta scenetta emu vulsutu scriva una pezza sana, parchì a ghjenti dumandavanu spessu zà Margarita nant'à a scena, parchì semu falati spessu incù zà Ghjaseppa è Margarita in carrughju, è a ghjenti avà vuliani sti dui vechji annant'à a scena aiaccina. Qual hè zia Margarita? Zia Margarita hè un primu persunaghju ch'aghju creatu à u Teatru Nustrali, diciaraghju in 2013, quandu emu creatu l'associu. Zia Margarita hè nata un marcuri, diciaraghju, 27 di ghjennarghju, appuntu, 2014, parchì a ghjenti vuliani calcosa annant'à a pagina chì facia ride, chì riprisentava u teatru, è cum'è aviamu da ghjucà Rimusciu in Borgu è chì ùn pudiamu micca metta, diciaraghju, picculi stratti di i nostri ripetizioni, aghju creatu stu persunaghju parchì sò statu impastatu di i nostri vichjetti antichi di prima, di i me minnanni, di i me zii, è sti vichjetti, sta vichjetta zà Margarita, à tempu fà rinascia l'identità di i nostri vichjetti corsi di prima. Et puis Marie-Jo Calabro a réalisé la mise en scène et au-delà, puisqu'elle interprète l'acolyte Zia Ghjaseppa. Écoutez-la. Bah, déjà, c'est une demande du public, puisque Zia Margarita, je pense que les Ajacciens commencent à la connaître, et puis il y avait Zia Ghjaseppa, qui est un personnage qui avait été créé avant. Comme on a beaucoup d'idées communes avec Petru, le fait de jouer chacun de notre côté une grand-mère qui fait partie de notre vie a fait qu'on a eu cette volonté de réunir ces deux personnages qui marchent bien, qui sont bien, bien, bien liés toutes les deux et qui sont de bonnes copines. Alors, vous interprétez plusieurs personnages. Comment vous travaillez, hein ? Alors, ben, on est un peu schizo avec Petru, donc on est habité par pas mal de gens. Donc, le travail se fait bien en amont avec des ateliers techniques. On travaille beaucoup sur, bon, sur la langue avec Petru et puis avec moi sur tout ce qui est expression corporelle, technique théâtrale entre guillemets, hein, parce que je suis pas non plus une grande professeure de théâtre. Mais on essaye surtout d'être en empathie avec ces personnages qui, on n'invente rien, hein. Tous les jours, on rencontre, beaucoup moins maintenant des Zia Margarita et Ghjaseppa, mais des Alexandra, on en rencontre encore pas mal, et je crois qu'on va en rencontrer de plus en plus avec toutes ces émissions de télé-réalité. Et puis des Pasqualò, des Lélette, on en a toutes dans nos villages, hein. Parce que bon, Ajaccio est un grand village, et puis les Ajacciens viennent de tous les villages de Corse, donc voilà. Pomi, maccaroni è putaccioni, c'est donc ce jeudi à 20h30 en l'Espace Diamant à Ajaccio pour célébrer les 90 ans de Zia Margarita. Et puis tout simplement, comment vous sentez-vous d'ailleurs, Zia Margarita ? À me zitedda, mi si pare avè sempre 20 anni, sò sempre in gamba, ùn la sò micca, pò essa l'acqua di a funtana di u Caracutu, perchè questa mi dà a ghjuventù, ùn la sò. Allora facciu falà à u me nipote Orsu Leone, perchè ci hè micca chè Petru, à u me nipote Orsu Leone, chì eddu ogni tantu codda à circà mi l'acqua di a funtana di u Caracutu in Cutuli, sapete chì eiu sò cutulesa, è st'acqua quì, ùn la sò, mi rinvivisce. Allora, quant'à mè, deve essa l'acqua di a funtana di u Caracutu, iè, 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 sarà quista. Allora, Ghjaseppa ùn pensa micca tantu à fà, Ghjaseppa ùn vulia micca fà u teatru, ùn sò micca, ùn hè micca di a so epica, Ghjaseppa, ma suita sempre a so amica zia Margarita, ma sò più ghjovana chè zia Margarita, ùn aghju micca i tranchées ch'ella hà, ella hà 90 anni, è quantunque, hè vechja Margarita, hè vechja, è eiu sò più ghjovana, quantunque. À ringrazià vi tutte et deux. Et puis je vous rappelle donc que le spectacle Les 90 ans de Zia Margarita, c'est ce jeudi à 20h30 en l'Espace Diamant. Et puis tout de suite, sans transition aucune, on passe aux prévisions météo avec Yanis Christophe. È tamanta cacciata, comme vous dites à Ajaccio.